TSF ni Songchapang Sukumoi Deborma Bini Logiwo Koroks ni Sengkrak Adongrok 1980 bisini 13 tarik Jun Salmariwo Phatar Hani Phaine Borok ni Chuklibai Tripura Police ni Bwkhaktui tham Sile Kogwi Sal Kathang Bwtharjakmani O Kathar Laibumano Muitu Khlaikha Tini Kalyanpuro Mangthongkai Muitu Khlaimani Pandar Songtajakha TSF ni Bwkhaktui Songtajak O Pandar Thangai Manjagikha TTADC ni Chairman Jagadish Deborma EM Komal Koloi EM Rabindra Deborma Khobui TSF ni President Somrat Deborma te GS Hamlo Jamatia Song Manjak Mumbai 13 tarik Jun Salmari Muitu Khlaimani Pandar Songtajakha Tabukni Achai Song Sikla Rok Soimanthon tei Olaibumano Simani Bisingtui Dofano Phioknani Chabawo Kwbangma Srengmung Tongnani Nango Hwnaino tini 13 tarik Jun Salmariwo Muitu Khlaimani Pandar Songtajakha O Salni Pandani Bisingtui Chairman Jagadish Deborma Saikhanarika Hada Phano Muthangna Bagui Chaba Khlainani Thangthaniwo Kogya Lamia Police Rokbai Buni Chuklibai tham Sile Kokjagui Bwtharjakmani O Kok Hayong Hasani Lukurok Jotono Soi Manthon Hwnaino O Sal Palaijakmani Kok Saikhanarika bo O Lai Thangjak Patimungrok Tatal Ereng Hwni Bui Sanani Naifano Jeng Kwthang Tongkhu O Bwtharjakmani Kok Jotono Siton Hwnaino O Salni Wansungmung Hwnwi Saikhanarika Koktuma Thumnairokno Chairman Jagadish Deborma 13 June 2024 Mohai Salono 1980 Tripura Hasteo Kaisa Kotor Tanlai Pulai Ngilkuru Hani Bwsabai Phatani Phaini Bwsagok Moni Ulo 6 tarik June Hungkai Tripura Hasteo Pirjaka Tanlai Pulai Nglaimani ini sabta kasih ni ulo hongkai 13 June tinti hai salo cini founder TSF ni president tithangai da sukumoi tai bin logi mo kamini mo amtani kabang ma okra sakraro haino ereng tongkuru 1980 ni jorabo Tripura Hasteo je sarkar chalok nai motabuk o jorabo mumung sana nanglia joto sipai itihas O sarkarni silaitinaai पुलिस रक बुनि उस्कानि बाय फातारनि हापायनाय वानजिनि उस्कानि बाय हानि थाम हारेबो कगै बोथारबानि बेलायखायावबो हाखामानिखौ कचारो जों आव चिनिबो ड्रपबेक्स दंमोन दफा न साबो मुक्ति लांखा दफां बागै साबो सामखायलांखा गोबां मताबो दफानि सामखाय दंनाय आंबो ता आं सहता जों Kogwi rok thango ang belai TSF tei mokami amchaini borok tabo muitu mani obo hai kaisa muitu khujaknai tini nimo salo phainai sikla rok phaika hangkai borok saimannai 46 বছর 47 বছর sikangni mo gotona bongni logini borok botongko situng tam gotona angka ereng dathai musuk Kogwi Bwtharjak Bunyangdago Habida Bwtharjak abo Kathar history no Saimantuk Kathar history no Saimani Bwskangobo chini Yognani Chabawo chung jotono Orte kono wrong layawoi Tripura no bahike mukti runai Ojago phanya ringtu aboni teino tini invite mani tini khoroksa kako pastor Ojit bo kamini ngi panangka TSF Central Committee ro Kamiyo pai khaya panam borok uram ayang bongni je chuktike kabang mo jagawo khain tongo abu chungo muitu mano kai ang thithanglai TSF ni founder da sukumoi tai bin logi o 13 June 1980 Bwtharjaknairokni attani shanti kamona khayo tai bini nokni borok tau je kathang tonglai borok basana chungbo khamai tongnai ang tini ojango khai khumtang boglakya sorda khakya tai kabangma kok jeng nangkai oro achugui salayana asmang chito जों थांनायखौ फाइजाक लास्ट इयार जों रो सिनि फाउंडिंग प्रेसिडेंट तेबनि लगो थैनाय माइटर समाजम बरम रगै जों थांनायखौ स्टोन आनबिल खायखा ताकलाय जों तेवैसा जरा हामागै बरकनो मुइतु खायगै जों तुमारो खानाय मानिंगो सिनि कयमुं लुकरन अमन तंनाय बरकनि जे थै रय कलांमानि
o hawo amo ereng ta thangthang te lukurok tagni youth specially ang nirok no koinai nirok oje kubui life mano nirok sidi tomangui thangkha chini dofani borok rok toma khaijakha tangi khaijakha songmo sithai bon bang ang nirok no koinai jeng TSF je mansak chini dofa chini youth chini students on bagai jeng samung khaini tong jeng bwskang obo khai thangnai boni bagai omtai history rokno jeng pokhangkhe ama onglak youth rokno chini future boni bagai jeng specially youth nirokno jeng koinai omte hai history rokno nirok ta pokdi jeng TSF tini oro jeng simi palagi man tei kamini borok sim haipano jeng koinai bwskang salo omoti prahasde gang gino palai jakthang hnai omongkha borok borokni nukhungni bagai borok thei romania omo chini jotto dofani bagaiनो boni bagai nirokno koinai nirok omtai khe nirok sono support khaidi je mansak jeng niron bai khaini tong boni bagai bisibrangno omtai khe bwskang gobo palai jakthang hnai ang nirokno koinai tei nukhungni borok rok kamini borok rok nirok khata theidi nirokni je omtai khe langma kmai thangmani amo ereng thanglak nirokni muito jeng khlaini tongo tei khlaijagui thangnai hnai jeng nirokno omono koimo bwskangni salo jeng kha khaige tei bu kotor khe o program tei maiters jeno jeng palai jagano hnai asungno hambai।